I invite you to introduce yourself, and then you can share your screen and start talking. スタートです。Okay, we're starting. はい、皆さんこんばんは。医療デザインサミット2023の、2本目ですね、特別講演、ライブ配信させていただきます。今日はですね、スペシャルゲストというか、超大物ゲストとしてですね、アメリカで、建築、福祉の、建築とかインテリアの方をずっとデザインされている、ロザリン・カーマさんに、今日はお越しいただいて、お届けします。で、同じく、同席してもらっているのが、まず辻真由さんですね。セントラルユニの HTT ハブの編集長です。辻さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、今日は、英語が苦手な方ご安心ください。翻訳とか通訳として、東千恵子さんに入っていただきます。東さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。では、ここから東さんの方で、進行の方よろしくお願いいたします。いきなりですかね。ちょっともうちょっと話しましょうか。もうちょっと話しましょうか。僕がちょっと話してから、ローズの方に、通訳お願いします。ご案内の文章も、皆さんに、ひょっとしたら届いたかと思うんですけれども、今回、ロザリンさんは、まさにそのデザイン思考で、活動されている方で、彼女が出している、エビデンスベースドの、本っていうのは、もうまさにその分野でのバイブルとなっております。で、この話のポイントは、医療とデザインをつなぐのが、エビデンスであり、リサーチであるというところから、なんていうんですかね、ちょっと言葉選ばずに言いますと、研究をすごく頑張られてる方って、実際作品を作ってない方って結構多かったりとか、逆にデザインをガンガン実践している方って、どうしてもそのリサーチの部分が抜けがちだったりするんですね。で、それがやはりその医療者と、デザイナーでこう話していくときに、共通言語が持たないまま、何かこう不穏なことになっちゃったりとか、噛み合わずってことはよくある話なんですけども、そこをうまくつないでいってるのが、このロザリンさんなんですね。っていうところで、東さん、今のところまでをロズさんにお伝えいただけないでしょうか。はい。はい。So he was giving a general background of why he organized this event. And basically, he was saying that in Japan, designers tend to focus on the design itself, and design researchers tend to focus on research itself, and they are not really good at designing. But your method focuses on both research and using research into design. And that's why you can talk to doctors on the same level. And Takeru believes that it is important for designer to be able to understand the research and communicate to the doctors. And that's why he invited you to give a talk today. Well, thank you. I am delighted to be here and share my knowledge and my evidence-based design methodology. I am Rosalind Kama. I am an interior designer by education, and I have spent my entire career designing hospitals. There has been, pardon? Rose, can I translate here? Yes, before it gets too long? yes, Thank you very much. 今日はお招きいただきましてありがとうございます。こうやって皆様の前でお話しできることをとても楽しみにしています。私はこうして今日エビデンスデザインのヘルスケアということでお話をさせていただくんですけれども、私の名前はロザリン・カーマと言いまして、ずっとバックグラウンドとしてインテリアデザイナーをしてきまして、キャリアを通じて、病院のデザインをしてきました。Thank you. Go ahead. はい。ごめんなさい。一個、ローズに確認なんですけど、ズームの待機室にビル・コービーさんって方が待機室に入ってるんですが、こちらって入れた方がいいのか、それとも入れない方がいいのか、ちょっと確認いただいてもいいですか。Okay, before we go, Takeru would like to confirm with you that there's someone called Bill Colvin waiting in the waiting room. I invited. Yes, that's okay. fine. I invited some 私が people 招 who 待 were, しました。 yes. なので、入れてあげてください。はい。Hi, Bill.
Good morning. Hi. Hi. Shall I go on, Chico? I believe so. Yes, please. All right, so I'm sorry, will my screen come up now or how? Can you see my screen? Not yet. Not yet. All right, share screen. Oh, I'm doing desktop. Share. Okay, everyone see the screen? All right, so this morning we are going to take a look at how I've used research to advance care delivery through the design of furniture. I know you are furniture or you are product manufacturers. And even though we are half a world away, we are still designing for human beings who are being hospitalized and need support. And we know that there's a direct connection between the design of the built environment and the way we make people feel. 今日はですね、先ほどお話ししましたように、リサーチがどのように、看護の現場で、医療を必要とされる現場で、役に立つことができるのかということをお話ししようと思うんですけれども、ご存知のように私は家具というものをデザインしています。で、多くの方は、今日聞いてらっしゃる多くの方は、その産業とかデザインに関わっていらっしゃる方だと思うんですけれども、私たちは海を越えて、本当地球半分ぐらいいたところに住んでいますけれども、それでも私たちはやっぱり人間に対してデザインを提供していまして、で、病院に行ってケアを必要としている方々に、サポートをしています。で、いかにデザインであったりとか、その存在している環境であったりとかが感情に影響を与えるのかということを理解していただけるかと思います。All right, I will tell you a little bit. All right, now why is this not advancing? Oh, here we go. I'll tell you a little bit about my firm, Kama Incorporated. Was established in 1983, and our premise is to design a better life indoors as interior designers. We have three components of the practice. One is our consulting services, where we talk about research, much like I am doing today. I wrote a book on the design methodology, the Center for Health Design, pretty much promotes this practice, and I'll tell you a little bit more about them in a second. We have a studio where we do our interior design work with clients to develop, conceive the concept of the building's interiors, design it, and then work to construct it. And then as a result of looking for products sometimes that never existed, and rather than just making a custom product, we started working with manufacturers. And I'm going to tell the story about the seating company, the chair company, on how we work to meet what I call an unmet need. And I'll tell you that story in a minute. Right, 最初にですね、私たちの会社についてちょっとお話をさせていただこうと思うんですけれども、私どもの会社はカーマインコーポレーテッドという会社になります。1983年に設立されたんですけれども、インドアの環境をより良くすることで、より良い生活を提供するということをコンセプトにしております。そこには3つの要素があるんですけれども、まず1つ目はコンサルティングのサービスを提供しています。で、そこの関連で私は先ほど紹介していただいた、センター・フォー・ヘルスケア・デザインということで本を書きました。で、2つ目の要素としては、スタジオがあるんですけれども、そこで実際に顧客とデザイナーとして、顧客からの要請を受けてデザインをするんですけれども、そこではいろいろな
コンセプトを実際に例えば建物であったりとかインドアのデザインに反映するということをやっています。で、3つ目としては、まだ存在していない製品を作るということをするんですけれども、私たちは自分たちで、カスタムの、顧客のニーズに合わせた製品を作るというよりは、実際に、椅子のメーカーであったりとか、その他のメーカーと共同して製品を、生み出しています。So we have a process, and our process starts with understanding why a particular design intervention is needed. We generally will sit with people who will use the space. We will also talk to people who work in the space. And then, of course, the people who are administering the project. But the most important question is why? Why is an outcome desired? The outcome we're going to look at is the management of pain. But in this particular example, sometimes it's hard to explain a concept. And so we find the best way to do that is to tell a story. Everyone understands a story, and there are plenty of stories in care delivery. Then we develop our strategy and then follow through on design implementation. So it's simple, but the most important step is getting your question right. And I'll give you an example. Hold on, So can I translate? Sorry. All right, go ahead. Yeah. Go ahead. Could you go back one slide? Thank you. では、私たちのデザインプロセスを紹介させていただこうと思うんですけれども、まず最初にすることは、非常になぜということを深く、問いかけるということですね。なぜ、こうしたデザインによる介入が必要なのかということを、深く問うんですけれども、例えばそこのスペースを使っている人であったりとか、病院の経営者であったりとかが、特定の成果を求めているのか、なぜそれが必要とされているのか、痛みをコントロールする必要があるんであれば、なぜその痛みをコントロール必要があるのか。その上で、コンセプトを作るんですけれども、そのコンセプトを人に伝えるっていうのは時として難しいことがあるので、私たちはストーリーの力を、借ります。特に看護の現場、医療の現場ではたくさんのストーリーがあるので、ストーリーを通じて私たちのコンセプトを分かりやすく伝えるということをしています。その上で戦略を立ててデザインに落とし込んでいきます。これからちょっと例を使ってお話ししていきます。Thanks, Rose. You're welcome. So the Center for Health Design has been in existence for 30 years as a research, education, and advocacy organization. Its probably most important function is its ability to create a knowledge repository for all of the research. So I'll use this lovely young man as an example of how we use it. So Kama was designing a children's hospital, and we had an opportunity to sit with patients, these little children and their parents. And I asked them why they liked their hospital. I didn't ask them what they didn't like. I asked them why they liked the hospital. And they all shouted out lots of lovely things about the people that they worked with. And this little boy, Jacob, said, I like needles. And I thought, well, that's an odd answer because we know needles create pain. And he said, no, needles make me better. So I knew right then and there, as a designer, I had to do something, and I had to understand what it meant to feel pain. And so I went into the research, and we found that there is a trigger in the brain that creates a threat, and you can feel pain viscerally. And most times pain is dissipated with a drug. But we learned that if patients had a positive distraction, that sensation of pain would dissipate. And so it gave us permission when we designed the room for this particular hospital that we could put a distraction in the room. And so we worked with the furniture company, Steelcase,
to create a very positive, customized distraction with the stars so at night, these stars would light up for little Jacob. During the day, it was just a pleasant distraction for him so he could have a better experience. Could you go back a couple of slides? Sure. With the Jacob? Yep. でですね、こちらのセンターフォーヘルスデザインはですね、この30年間、存在してるんですけれども、こちら団体として研究と教育と、それからアドボカシーをしている団体になります。ここではですね、それぞれの、研究の知識を貯めておくという役割が非常に、大事な役割となっているんですけれども、こちらの小さな男の子ですね、こちらのを例にしてお話をしていこうと思うんですけれども、このカーマという会社では、まず小児科の病院で活動を始めました。で、いろんな子どもたちに病院がなぜ好きなのか、嫌いなことはあえて聞かずになぜ好きなのかということを聞いたんですけれども、特にこの、子どもたちはですね、人が好きとかお医者さんが好きとかいろいろ言ってたんですが、この写真に写っているジェイコブという男の子はですね、僕は注射が好きなんだよと言いました。で、なんで注射は痛いのに注射が好きだって言ったんだろうと私は思ったんですけれども、ジェイコブによく話を聞いたら、注射をすると、病気が良くなるから注射が好きと言ったんですね。そこで、痛みっていうのは人にとってどんな意味があるのかということを、探り始めました。そこで分かったのが、痛みというのは通常薬で緩和されるものなんですけれども、脳の働きとして、快適な刺激があると痛みが和らぐということが分かったんですね。そこで、スティールケースという会社に協力を仰いでですね、病室にいろいろ心地いいポジティブな快楽を作ってもらったんです。例えばですね、さっきのCould you go to the next slide? The next one. こちらの部屋にご覧いただけるように星があるんですけれども、こうした星を小児科のお医者さんの病室につけることで、快楽を感じるようなこの環境を作るということで、痛みが消えると同時に子どもたちにとってより快適な心地いい環境を作るということができました。Thank you. So I want to talk a little bit about how clients, those who ultimately make decisions about product that is available and how to use it. And you can buy many varieties of most pieces of furniture, and sometimes function determines which pieces, but oftentimes cost makes the decision on which to buy. And so I like to start with the question again, why? What is the outcome we're trying to achieve? And in this case, it would be about providing care for a patient. And we would like, when we design a hospital, because in the United States, most new buildings will be around for 40 years before they're obsolete. And so we have to think about product that will last a very long time. So on the horizontal axis on the right, we use a base of knowledge and we ask our clients how innovative they want to be, how far out to the left to create innovation. And they always, at the beginning of a project, say, we are going to be world-class. We are going to be the best hospital in the world. And we want as much innovation as possible. But as the project goes on, the realization of cost becomes really important. And we ask them, when the decision comes to decide to go forward or not, the vertical axis, will you make your decision based on cost? Or will you go up to the reason you're building this hospital, your values, your beliefs? And in each of those questions answered, we begin to get an idea of how to design for them. So if they say they don't want to be innovative and they're really concerned about cost,
We can go into the lower right-hand quadrant and we can provide product that exists in the market and it will do a fine job. Sometimes you want to modify it. It might be for a cardiac patient. It might be for a pediatric patient. So you move a little bit to the left and you can innovate within the existing mindset of being frugal and watching cost. And you can modify a project enhancing the need of the user. We call this transactional design. It's available in the market and you can buy it at a good price. It's not bad. It's exactly what clients are asking for. But when they want to be transformational and really bring... Can I translate here? Go ahead. It's too long for me to translate. で、実際に顧客に対してデザインを頼まれるときには、この4つの分野をバランスを見ながら、プロダクトをデザインしていきます。この横軸を見ていただくと、右の方が、知識、それ、ナレッジですね。左の方がイノベーションというふうに書いてあるんですけれども、そもそも、どういった家具を作るのかといったところの意思決定というのは、もともと機能を考えて意思決定をしていくわけなんですけれども、いろんな家具の中から決めていくのに、まずは機能なんですが、実際に意思決定をする段階になると、コストという要素が非常に大事になってきます。なので、実際にクライアントとお話しする中で、この4つの分野のバランスを見ながら決めていくわけなんですけれども、例えば患者に、医療を提供するときにですね、例えばアメリカでは新しい病院を建てると、大体40年間の寿命があるわけなんですけれども、その意味では非常に寿命の長い製品を探す必要があります。で、この右側のナレッジの方を見ていただくと、既存の製品を使うというふうになってきまして、で、私が聞くのは病院側に、どのぐらい左の方の軸に行きたいのか、どのぐらい革新的なことをしたいのかというふうに聞くと、最初は本当に世界で一番革新的な病院になりたい、世界で一番患者のためになる病院になりたいと言うんですけれども、だんだんプロジェクトが進むとコストのことが気になってきて、結局はコストが意思決定に大きな影響を与えます。そこで今度は縦軸を見ていきます。コストが大事なのか、自分たちの信念、価値観が大事なのかというところのバランスを見ていきます。それでも最終的にこのそれぞれの分野を見ていく中で、やっぱりコストが大事だということになると、既存の製品をまず変更を加えて、製品をなんとか患者のニーズを満たすというふうにしていくんですけれども、この場合は私たちはトランザクショナルデザインと言いまして、コストを重視した、コストを重視しつつ患者のニーズを満たすというデザインにしていきます。そこでもう少しコストが大丈夫かなって安心感を病院側が、持ち始めると、今度はもうちょっとこの左軸ですね、イノベーションとのバランスをどう取るかということを、話しながらバランスを取っていきます。それをトランザクショナルデザインと我々は呼んでいます。Thank you. So now, if we want to create a better experience and build on the values or the beliefs, we go above the line and we start talking about experience. It's no longer a transaction. Below the line, we fulfill a need. Above the line, we start to exceed expectations. And in the United States, our patients measure that. Every time they're discharged from a hospital, they get to fill out a survey. And it is very important for the hospitals in their ratings to get good marks. So many are beginning to understand how important the patient experience is. So if we use, again, the upper right-hand quadrant, we use a baseline of knowledge, but we really begin to understand why it's important for a particular organization. Oftentimes you won't find that product in healthcare. And so we go outside of healthcare to look, sometimes residential, sometimes hospitality, but you can find something in this case that creates movement, which brings joy. We'll talk a little bit about that in a minute. And then in the upper left-hand corner,
sometimes it's just not in the marketplace. And this is where I have focused my company to understand what is missing in this marketplace and start to develop new product in categories that never existed. And by doing so, you exceed the user experience. And I'm going to tell you the story about this chair. でですね、先ほどお話ししていたように、この横軸の下側は、バランスを取るトランザクショナルデザインと呼ばれるものなんですけれども、それ以上にもっとよりイノベーションを起こしたいであったりとか、コストよりも私たちの信念を大事にしたいという病院があった場合には、この横軸の上の部分ですね、我々これをトランスフォーメーショナルな変容のデザインと呼んでいますけれども、ここでは患者のニーズをただ満たすわけではなく、だけではなくて、患者のニーズを超えたものを、超えた経験を提供するということをしていきます。で、この右上の、証言なんですけれども、こちらでは病院の製品としてはなくても、例えば、家庭用の家具であったりとか、ホスピタリティですね、ホテルなどの、家具をこう変更を加えて応用できないかということを見ていきます。で、このさらに上の左側の方に行きますと、もう市場にはどこを探してもないような製品を作っていくわけなんですけれども、こちらの方は本当に革新的になりまして、患者の本当に予想を超え、期待を超えた製品をこちらでは作り出すというふうになっていきます。これについては、より深くこれからお話ししていきます。So this is a product that I designed with a furniture company by the name of IOA. They started in Italy. They came to the United States. And my question for the manufacturer was, how do we help mothers hold the hands of their children when they're in a hospital bed? And you know, hospital beds are high, and oftentimes parents sit at chairs across the room low. And so we looked at the possibility of creating a recliner on a hydraulic lift, much like your desk chair, that you could lift up and that you could sit in a variety of positions to engage with your child. So when we asked why that was important, because we knew hospitals wouldn't necessarily want yet another chair, we had to understand why touch was important. And so touch occurs skin to skin. The skin is your largest organ in your body, and it serves as an external nervous system. It connects through your senses that are called somatic, and it's how we navigate through our environment through touching and feeling. But the most important thing is that regardless, go ahead. Could you go back one slide? Yes. So, これが、先ほど見せた図の左上の部分で作り出した椅子の例になるんですけれども、アイオワというイタリアからアメリカに行った、家具の会社、家具メーカーに頼んで作ってもらった、椅子になります。これを作るときに、私たちは母と子、それからなぜ手をつなぐのが大事なのかということに、問いかけてこの椅子を作ったんですけれども、まず病院のベッドというのは高さがあります。で、普通に病院に置いてある椅子っていうのは、高さが低くってちょっと離れたところによく置いてあったりするんですけれども、そうすると、親子で手をつなぐことができないので、椅子の下になんとか油圧をつけて、油圧式のこの、なんていうのか、高さを変更する仕組みをつけて、なんとか子どもと同じ目線で、手をつなげるように、するということを考えたんですけれども、そこで病院にもう一つ違う種類の椅子が必要なのかと言われないようにするために、なぜ触ることが大事なのかということを、研究し調べ始めました。そこで分かったのが、皮膚というのは身体の中でも最大の臓器になってまして、神経が外界と接触する部分になります。その身体的な感覚というのは、この環境を感じるためだったりとか、
あとは感情にも影響を与える大切な器官になります。Thank you. And maybe you could talk from one slide at a time. Then Okay. So we know that the signals that come from our skin go through our nervous system and then speak to our brain. And in our brain, there is a switch that either is threat or reward. And so if you feel frightened, especially in a hospital where you don't know what's happening, the threat switch goes off. But if someone you love holds your hand, the reward switch will go on and you will calm down. で、こちらをご覧いただくと分かるんですけれども、手で何かを触るとその信号が脳に来ます。で、脳の中には、脅威を感じる部分と、それから快楽を感じる部分があるんですけれども、例えば病院のような見知らぬ環境にいると、どうしても脅威を感じるという部分が活性化されます。でも、例えば自分の大事に思っている人、母親とかが手をつないでくれると、脳の快楽を感じる部分が活性されて気持ちが落ち着きます。And it doesn't matter your age. で、それはもう年齢に関わらず同じ仕組みが働きます。So for instance, if you have an MRI, many people get frightened inside the machine. And if you move, they have to stop the machine and cycle over, and that costs money. But if someone that the patient loves comes in, holds their hand while they're being positioned in the machine, chances are they'll go through the whole cycle because the reward switch will go on, not the threat of a machine covering their body. で、こちらの例は MRI の例なんですけれども、多くの人たちはこの MRI の中に入って、検査をされるというものに脅威を感じます。なので、検査の途中で動いてしまったりするんですけれども、動くと検査が途中で止まって、また最初から検査のサイクルをやり直すという必要が生じます。ところが、MRI に入るときに、心地が良かったりとか、大切な人が手を握ってくれると気持ちが落ち着いて、機械を止めることなくすべての検査を終えることができます。So touch is the first sense to develop in a baby and the last sense to leave you as you age and die. この触る感覚、触覚というのは生まれて一番最初に発達する感覚で、かつ人が亡くなるときに最後まで残っている感覚になります。So we took all of the information that we heard from our patients, their families, from the hospitals, what they needed, and we started to create concept drawings of how this would work. And we then went to work with the manufacturer and ultimately developed this chair. So here you see it in a position where during the day, a mom could sit at the same level with her child and be able to comfort her by holding her hand or being just very nearby. Hey, could you go back one slide? Thank you. それで、病院にいる患者とその家族から患者がどのようなことを必要としているのかというヒアリングを行って、すべてのニーズを反映した椅子のデザインがこちらのご覧いただいているものになるんですけれども、このデザインのコンセプトをもとにメーカーに作っていただいたのが次のスライドの椅子になります。Could you go to the next slide, please? で、ご覧いただけるように、この椅子によって、お母さんは子供と同じ目線、同じ高さで、手をつないで、コミュニケーションを取れるようになりました。So then I'll show it in two more positions. So this way, when a physician comes in the room, everybody's at the same level and can have a conversation, and the patient doesn't feel left out. And then sitting side by side, it also creates opportunity for feeding patients, reading to them, watching television together.
And so it creates a more normal relationship in the room than the way we typically set up the patient room. So I'll go back. で、こちらがもう一つのアレンジ、配置の例なんですけれども、こちらだとお医者さんと患者と母親が同じ目線で、話すことができるので、患者である子供も寂しさを感じないで済みますし、Could you go to the next slide? こちらは本当に家にいるみたいに絵本を読んだりとか、テレビを見たりとか、いわゆる病室にいるのではなく、普通の感覚で過ごすことが可能になりました。Thank you. So once we developed that chair and it was received by everyone in the field, because every person had a reason that they could think of how it would have improved a personal experience with a family member, the manufacturer said the next most important piece of furniture in the room is where families sleep. And if you've ever been in a hospital room with a family member, you don't sleep very much, but you spend a lot of time in the room with additional family members. So we talked about what was important and how to develop a new product, a sleeper chaise, not just a sleep sofa, that would allow families to gather, someone to continue to work in the environment while care was being delivered to their loved one. We understood the need from the facilities or hospital personnel. It had to be easily moved. It had to be compact. If there was a problem with the patient, it would have to be condensed. And so you'll see the seat that goes back into a garage, and it's a sofa, and when it slides out, it creates a deeper seat pan. And so we have, and I'll show you in a minute what it looks like as a chaise by day and a sleeper by night. で、先ほど開発した椅子がですね、非常に評判が良くって、もちろん誰が見てもこれは役に立つと、思えるようなデザインだったので、それがとてもうまくいきました。そこで、メーカーが次にどんなことが必要だろうかって聞いてきたんですね。で、私たちが考えたのは、やっぱり病室に行くと、患者が寝ている、ベッドの他に大抵は長椅子というか、家族が過ごせるソファーのようなものが置いてあるんですけれども、本当に寝心地が悪くて、家族はそこで時間を過ごすためにだけ置いてあるものだったので、じゃあどうしたらそれを改良できるのかということを考えていきました。それで今ご覧いただいているようなスリーパーチェイスと呼ばれる製品が生まれたわけなんですけれども、これの開発によって、ここに患者と共に過ごす家族というのは、非常に居心地よく、椅子に快適に座れますし、仕事もできるようになりました。で、患者の面倒を見ながらもそうして過ごすことができるようになったんですけれども、と同時に、病院の医療関係者の仕事の邪魔にならないようなデザインを考える必要がありました。というので、動かしやすくて必要であればコンパクトに小さくすることができて、ということを、考えていきました。で、これは引き出すことができて、必要であればより寝心地のいい形にもできるんですけれども、それは今度また、次のスライドでお見せします。So here you can see it both because of this, the way the back is curved, you can sit in it into the side, you can put your feet up. This creates more of a family interaction piece of furniture, more useful. で、こちらでご覧いただいているようにですね、後ろの背もたれの部分が湾曲していて、すごく座り心地がいいんですけれども、こうすることで横にも座れますし、で、下の図のように必要であれば子供が寝たり、母親は横に座って仕事をしたりとかもできます。So just another view. So then we knew, and this is a photograph with the chair and the sleep sofa, but in maternity, they asked for rocking chairs. They wanted a chair with more movement. So we took the same chair and we developed it with a different mechanism and created a glider.
で、先ほどの写真に写っていたのが私たちが開発した椅子と、今ちょうどお話しした、寝椅子になるんですけれども、子供を産んだばっかりの母親にはまた違う栄養素が必要だということが分かりまして、ロッキング、揺れる要素が必要となりまして、このグライダーと呼ばれる製品を開発しました。And then we provided it in a variety of different options with ottomans or with a wooden base. So you could customize, much like we did, as we elevate the opportunity, then these chairs become the standard offering. And then we can then improve and go from there. で、先ほどの、グライダーの製品にオプションをつけまして、例えばオットーマンであったりとか、右側で見られる他のアクセサリーであったりとか、椅子が木であったりとか、椅子の足の部分が木であったりとか、メタルであったりとか、いろんなデザインを考えたんですね。こうすることで、より良い、快適さを追求することもできるようになりましたし、これがだんだん標準となっていきました。So the next question became the biggest opportunity was to look at what the patient really needed. And in a hospital, patients will spend most of their time in the bed. And then they struggle when they get home because their bodies get weak. I'm going to do Chico. I'm going to do 2 slides here. So there is a study research being done at Johns Hopkins University in the United States, a very top academic medical center, that is determining that that opportunity for a patient, unless they're really in intensive care, they should spend, like at home, 8 hours in bed sleeping, and then 8 hours in a chair relaxing and then receiving care, being monitored, and then 8 hours being activated through physical and cognitive therapies. And so this is a shift in the mindset of how patients will spend their time in the hospital room. So I'll stop there. Thank you. で、次に来たのが、本当に非常にこれが大きな機会となったんですけれども、実際に患者が何を必要としているかということでした。もちろん、病院に入院すると患者の時間の過ごし方っていうのはほとんどベッドで横たわって過ごすということになるんですけれども、そうすることで非常に体が弱くなってしまうんですね。そこで研究を見ていったんですけれども、Could you go to the next slide? このジョンスホプキンス大学という、ありがとうございます。失礼しました。ジョンズ・ホプキンス大学というすごく医療で有名な大学がアメリカにあるんですけれども、そこで行われた研究の成果なんですけれども、特に ICU などの非常に集中治療の必要な患者でさえも、1日の8時間は寝て過ごして、8時間はベッドで体を起こしてリラックスしてくつろぎながらも、ちゃんとモニターされるように過ごすということと、残りの8時間は、作業療法を受けたりとか頭を働かして、ちゃんと活動的に過ごす必要がある。それがより、治療に効果を与えるという研究結果が出たんですね。この結果によって、集中治療室にいる患者もただ寝てるだけではなくって、こういうふうにちゃんと活動的に過ごす必要があるという、非常にマインドセットを変えるような結果が出ました。So we took a look at every activity and the reason why chairs became important, and we wanted to know how it supports delivery. So aside from getting out of bed, there's above the line is everything that a nurse does for a patient. And we had to understand how nurses would interact with the patient in bed. But although there's a fair amount of time in the hospital where you spend with your clinicians, there's a lot of time when you spend without the someone in the room. And so we also had to understand how the chair supported activities when patients were alone.
ここで、その研究成果に基づいて、私たちはどのようにしたら椅子が、患者の活動をサポートできるのかということを見ていきました。で、この図の上の部分なんですけれども、こちらは、看護師、あるいは医療の提供者が患者といかに過ごすかというところを見ているわけなんですけれども、ただそこで分かったのが、患者というのは、誰の存在もなく、一人で過ごす時間もかなり長いということなんですね。そこで私たちは、椅子がどのようにして患者が一人でも活動的に過ごすサポートになるのかということを見ていきました。So we're in the process. This is our newest product line. So we're now in the process of taking our design that started with the bed chair, and there is design. So to the audience, although a lot of this is functional, an awful lot of it is attention to detail. So if you notice in these chairs, it's quite sculpted so that people can lay back straight or turn on their side. It supports their hips. Although it's a very thick mechanism at the base, we made it very thin at the top so it wasn't overwhelming in the space. As we develop the accessory line for this product, you can see it's much sturdier because care has to be delivered in the chair. There's a hinge on the side, so the arm would fold down and a patient could be laterally moved back into bed or onto a wheelchair to be taken for an X-ray. It has locking casters, so it too can move patients not very far, but be able to move patients in the general vicinity of the room. It has very simple hand latch mechanisms to lock the position of the chair and allow it to easily recline to a full recline position, so that if you're a cardiac patient, you have to get your feet above your heart. That is all accommodated. So this is still in development. It's being introduced, and we're building the product line that goes with it to provide nursing care and then to provide distraction for patients when they're alone. で、こちらが今の研究に基づいて開発中のプロトタイプになるんですけれども、これはもともとベッドチェアと呼ばれるものをベースに作られたもので、見て取れるように非常に機能的なものになっています。かなりいろいろなこの湾曲といいますか、凸凹なラインがついてると思うんですけれども、それによって、患者の人はこの椅子の上で横になったりとか、まっすぐ座ったりとか、いろんなポジションで、座ることが可能になっています。それからですね、とても丈夫に作られています。っていうのは、この椅子の上でいろんな治療行為を施す必要があるので、丈夫さが大事になってきます。それから横に、蝶つがいがついているんですが、これを倒すことによって、車椅子の移乗が簡単にできるように、デザインされていますし、また、車椅子に移乗することで、例えばレントゲンを取りに行ったりとかすることもできますし、下のウィールがついてるんですけれども、近距離であれば患者をこの椅子に乗せたまま移動させることも可能です。それから、ヒンジがついていて、この横のラッチでロックできるようになってるんですけれども、完全にリクラインすることができまして、例えば、心臓病を患っている患者ですと、循環器系のを患っている患者ですと、椅子を心臓の高さより高く上げる必要があるんですが、それもできるように、デザインされています。これまだ開発途中なので、完成した製品ではないんですけれども、今はそのナーシングケアという看護をちゃんとできるように改良を加えているところです。So to Kiro's point, we are designers. We are not researchers. We read the research, we analyze it, but it's also important for us to sum up what we've learned. So there is a white paper on the research that we used for the development of most of this product line for the seating company. You can find it on their website or our website, and the URLs are down at the bottom of the screen. And you can read in more depth
maybe Chico, you could translate it into Japanese. Yeah. And it's a short paper, but it would allow the designers, for whatever it is they're designing, to get your question formulated, go into the research, find out how that particular outcome has been studied, see how it enlightens you. You can either hold that as your baseline and build the best product offering that could exist in the marketplace, or you could push the thinking, and this is where the creativity comes, and create some innovation, maybe a product that's never existed in the market before. But by asking these questions and looking at the research, you start to look differently at your solution and can create transformational healthcare. Whether it's in the operating room or the patient room, it's not any different. で、私たちはあくまでもデザイナーであって研究者ではないんですね。なので私たちがやることはいろいろな研究を見て、それを要約して、それを応用していくということなんですけれども、これまでの見てきた研究というのは、こちらの白書、ホワイトペーパーの方にまとめてあります。で、下に URL があるんですけれども、こちらのウェブサイトからダウンロードしてより深く情報を得ていただくことができるんですけれども、そこに何が書いてあるかというと、デザインのためにどのようにして研究を活用するのか、どのようにして問いを立てていくのか、それからその研究がどのようになされているのかということを学んでいただくことができますし、それをベースにして、じゃあ自分で既存の製品を改良どうしていくのかということであったりとか、もしそれよりもさらにクリエイティビティを、創造性を発揮したければ、それを元にして、全く新しい製品を開発するために利用することもできます。この研究を見ることによって、ソリューション、今まで考えたこともなかったようなソリューションを作ることができますし、ソリューションに対する見方というものも変わるかと思います。で、それを通じて、例えば手術室であったりとか、その入院の患者が、滞在する部屋ですね。そちらの部屋をよりよく変容させるということが可能になるかと思います。That's it. I'm ready for questions. 以上です。もし質問があれば、受けたいと思いますけれども。辻さんから、はい、編集長から。はい。Thank you. いくつかあるんですけれども、ちょっと業界のこととかも触れたいんですけど、まず1個目いきます。ちょっとオーディエンスの方から先に預かっていた質問です。オペ室とか、ICU などの重症系の診療部門が病院にありますが、そこは医療者の方が求める環境と、あと患者さんが求める環境っていうのがイコールにならない、相反しやすい領域だと思うと。で、それはどういうふうなアプローチをすれば、両者にとって、良質な空間を作ることができますかという、質問です。で、さっきロザリンさんがコンセプトを伝えるのは難しいから、ストーリーを伝えていくことが重要ですっておっしゃっていたんですけど、確かに小児科系の病院とか、ホスピスとかだと、そういったストーリーを伝えるってしやすいのかなと思うんですけど、確かにこういう重症系の診療部門って、なかなかその辺自体が難しいのかなって、私自身も思って、ちょっとそれについて聞きたいです。So I have a few questions, but first of all, I would like to ask this question that I have received from the audience in advance. And this question is about for the patient who have a severe symptoms in severe condition, like in the operation room or intensive care unit. In this kind of setting, the needs of the caregivers and the needs of the patients are not really equal. So what kind of approach do you take to balance the needs of both sides? And also,
I myself would think that Mayu thinks that it is easier for like hospice or the pediatric hospital to tell the story or use the story to convince or communicate the needs of design, but in the space for operation room or ICU where the patient with a severe condition are in, it might be difficult to use a story to communicate the needs of the design. What kind of approach would you take? So if a patient is incapacitated, and that happens, there's still comfort that is needed. There are some senses that are working. And so you have to understand what they're looking at. I mean, if they're looking at the ceiling, then the ceiling needs to have a positive distraction. If it's about the majority of, their survival is about care, then we have to understand what it takes to provide for the nurse or the doctor or the therapist or the aide and what procedures they have to do. I think we can do a much better job, especially now with technology in the room. So much of healthcare just doesn't change, but as technology becomes more prevalent. So for instance, there's a movement towards virtual nursing where a nurse will be sitting somewhere watching 3 or 4 patients at a time. So you don't have to wait for a nurse to run down the room. They can observe and see that a patient is moving or waking or complaining of pain. And then the role the family member plays is also key, which is why the bed chair became very important. So if a patient is incapacitated, holding their hand touch is such a powerful sense because it's going to the brain. It's not a communication through sound or sight, it's feel. And so you have to think differently about how we care for patients who are that severe. The operating room is a very different story. The operating room, people walk into operating rooms sometimes. So what that condition looks like, and certainly I know that those who work in operating rooms work for very long periods of time. And if we don't take care of the caregivers, we could listen to their stories and learn a thing or two about how to make it more pleasant for the work they have to do as well. So, 患者の方が重症の場合もですね、例えば、どんな、快適さというか、どんな心地よさを彼らが必要としているかということを、考えることができます。例えば、多くの時間、天井を見て過ごしている場合だったら、天井に快楽を感じるような、仕組みを作るとかですね。あとは、例えばその治療に対してそれ生存のための治療が本当に必要であるという場合にはですね、例えば看護師であったりとか医者であったりとかセラピストであったりとかその他のサポートを提供する人たちがどんなニーズを抱えているのか、そちらの方のニーズを把握する、その上でどのように工夫できるのかということを考えていくことができると思います。例えば今は本当にテクノロジーが発達してますので、例えば医療を提供する側も、バーチャルな、医療というふうに移行している動きがあるんですけれども、例えば 3人から4人の患者さんを別室でバーチャルでモニターして痛みがないかとか動いていないかとかいうことをしている、看護師さんもいらっしゃいます。でそういうことを、考慮するということもできますし、例えば、患者の家族がどのような役割を果たしているか、彼らもすごく大きな役割を果たしていると思うんですけれども、彼らがいることで治療効果が上がるということもありますし、で手を握るだけで本当に、患者のためになるんですね。で、声をかけたりとか音を出すわけではなく、触るというのは音とかを出さないで邪魔にならずに提供することができるので、異なる
どうやったら工夫できるのか、異なるアプローチを取れるのかということを、工夫するといいのかなと思いますし、手術室はまた全然違う環境になるかとは思うんですけれども、本当に手術室に自分で歩いて入る人もいらっしゃるぐらいなんですが、本当に重症な場合はですね、この医療を提供する側も非常に長時間、監視をしたりとか、そこに滞在する必要があると思うんですけれど、その場合は、医療を提供する側がどんなニーズを必要としているのかということを、考えてもいいのかなと思います。途中ですみません。千恵子さん、画面共有を一旦オフにしていただくのと、一つ翻訳いただきたいのと、もう一つは、Zoom のチャットの方に YouTube に来ている質問を投げましたので、そちらを拾っていただけると幸いです。So could you turn off the screen share, please, Rose? Yes. And also there are some comments and Japanese. questions. Zoom チャットの Japanese. You'll So, translate. there are some questions and comments. So I'll ask you questions first, because we need to consider some time. So it's a very amazing design concept, and it's really interesting. I'm glad they enjoyed it. So had there been any case where you needed to rethink the design concept due to the cultural background or religious background of the patients before? All the time. Yes, very much so. You know, there are, in the United States, we're a blending of many cultures. And so, you know, we have worked all over the United States. We designed a children's hospital in El Paso, Texas, which is right on the Mexican border. And so extended families will come for the care of a family member. Whereas where I live up in New England, you know, generally one person will come. So it's a very different mix. You know, we have many people in the United States who do not speak English, so they will bring others with them to communicate for themselves. And then there are many patients who are just alone and nobody comes. And that breaks my heart. And so nurses will spend time because they're empathetic, they feel the need. And so we're not good at this. We need to understand now. The next level of research we're going to do is to look at the behaviors of nurses and understand that if they had their choice, they would stay at the bedside all day long, but they have too many things to do. So we have to meet them halfway, where we have some serious issues in how we have our nursing units organized. It's very hard to change things that are consistent like health hospitals. Very hard. Thank you. はい、そうですね。いつもです。常に、文化的なことであったりとかを考えて、デザインを考える必要があります。例えばですね、小児科の病院で仕事をした時なんですけれども、それはテキサス州のエルパソという病院の小児科だったんですが、そこはメキシコとの国境が近かったので、そこに入院している子どもたちをメキシコにいる親戚中が訪ねてくるということがあったんですね。そういうことを考慮する必要もありましたし、それと対照的に、私の住んでいるニューイングランド州では、文化的に、病院にお見舞いに来る人っていうのは本当一人いるかいないかということになります。で、アメリカというのは非常に多民族国家になりますので、英語を全く喋らない人もいらっしゃるんですね。で、そういうことも考慮する必要がありますし、それからほとんどの人はお見舞いする人もいないくらい一人の人が多いです。で、看護師というのはとても慈悲深い方たちが多いので、もし時間があればずっと患者さんの横に座って一緒に時を過ごしたいと願っている人が
たくさんいらっしゃるんです。なので次の研究としては、そして看護師さんたちの行動パターンとか行動の欲求を調べるということを考えています。というのは、理想的には一人ぼっちの患者さんの横で長い時間過ごしたいと思ってらっしゃるんですけれども、非常に多くのことを同時にこなさないといけないので、じゃあどうしたらそういう思いを叶えることができるのかということを、見ていこうと思っています。ただ、そういう習慣というのは変えるのが非常に難しいので、その辺はちょっと、チャレンジングなところかなとは思っていますけれども。Well, thank you. This was wonderful. I hope it was helpful. 今ので質問の答えになっているといいんですけれども、素晴らしい質問でした。And this is one comment. This is a comment. So it is really patients and also elderly patients are doing a lot of different activities on chair, which means that the chair affects their quality of life and what you're doing and considering the needs of the patients and thinking of the design is really important. 今後で一回紹介します。オーディエンスの方に見えてない。YouTube に来た感想で、ご病気の方や高齢者は座位で様々な生活行為を行うので、座位の質、すなわち椅子の質が生活の質に直結すると考え、椅子の重要性を伝え、適切な選定をすることは大切ですね、という感想です。ありがとうございます。So Mayu just shared what I translated in English into Japanese audience. Okay, good. Good job. 私からちょっとニッチな質問を一個したいんですけど、いいですか、桑畑さん。はい。ごめんなさい。すごいはい。すごいニッチなんですけど、ですね、病院経営の話で、その病院経営者の方ってしばし資金がないときに、質よりもそのコストを優先する、さっきその4証言の事例があったんですけど、結構安価なもの、重機とか、それから建築設備っていうものを導入しがちですが、実際はその患者さんにとって良いもの、よくデザインされた家具とか、あとは良い気流のエアコン設備とか、そういったいい質のものを導入する施設の方が、おそらく、確実に患者さんのアウトカムには寄与すると思うんです。で、日本にはその施設の機能評価っていう仕組み自体はあるんですけれども、それがその病院の診療報酬とか、インセンティブに跳ね返る仕組みっていうのはなくいいですけど、アメリカでは、こういった仕組みがあるのかとか、なくても、そういったことに積極的なムーブメントみたいなものがあるのかっていう、ちょっとその、社会的な背景みたいなものが知りたいです。So here's a very kind of a specific question from Mayu about the hospital management or administration. And when there's not enough funding in a hospital in Japan, like the Japanese tend to go for cheaper products like furniture, be it furniture or air conditioning. And even though there's a system to evaluate the functionality of the hospital in Japan, it doesn't directly contribute to the reward from the government or funding from the government. So she's wondering if there's a similar situation in Japan or if you get, So it's all about decision making. If we go back to what I talked about, whether you base your decisions on cost or on your beliefs. And a good design team will not only know how much it costs to buy the product, but how long it will last, what we call its life cycle. And so if you buy inexpensive, chances are it will break and you'll have to
replace it in a couple of years. But the products also do more than just be products, as if I made my point clearly, the products also improve an outcome. And that outcome can be as strong as impacting how long a patient stays in the hospital. And that has a cost ramification. So although you may spend more money up front for a product that will allow a patient to perform or heal faster, therefore saving money, you have to do what's called a return on your investment. And if they're good business people, they're doing that across a number of factors in the way they administer care and the way they allow their buildings to function. The same is true of its products. And so it is incumbent on the design team to communicate that properly. And if you can't do that, then you're going to get chairs that break. 今の質問っていうのは結局は病院の意思決定に関わってくることだと思うんですけれども、優れたデザイナーっていうのは常に両方を考えてコミュニケートするんですけれども、この意思決定の際には先ほどの4証言でもお話しした、コストを大事にするのか、それとも価値観を大事にするのかというところのバランスになってきます。で、高い製品っていうのは製品の寿命も長くなる傾向がありますよね。で、安い製品を買うと壊れやすいというところもありますので、と同時に、いい製品、デザイン性の優れた製品っていうのは、患者の治療効果も上げるという側面もあります。で、そうすると、病院に滞在する期間も短くなりますし、その結果コストも下がってくるということも考えられますので、そうですね。最初に高い製品を買うことで、最初にコストがかかったとしても、結局治療効果が高かったりとか、高くて同様に早く治るということが分かれば、いいですよね。なので、優れた、ビジネスで優れた人っていうのは常に投資効果、ROI というのを考えていると思うんですけれども、その投資に対してどれだけの効果があったのかというところを見ていると思うんですけれども、それは病院のその建物でもそうですし、病院に置く家具であったりとか、病院の施設内のことについても、そうだと思います。で、それをきちんとそうした要素を伝えられる、デザインをする側がちゃんとそれを伝えることができれば、ちゃんと病院側も分かってくれると思うんですけれども、それができないと壊れやすい椅子を使う羽目になるかと思います。すごくよくわかりました。ありがとうございます。Yeah, I understood well. Thank you very much. 千恵子さん。はい。千恵子さん。はい。せっかくビルさん顔出していただいているので、見てる人何者かと思ってると思うんで、なんか感想でも何でも、声を聞かせていただければと思いますが、いかがでしょう。So since your friend is here, Rose, Bill, Yes. would you like to make a comment or could you share your thought if you don't mind? Tell them how we know each other, Bill. Yes, absolutely. I was invited by Roz. I've had the pleasure of working with Roz over the past 15 years, and it started off with evidence-based design. And so I have been a fan and a proponent of it. I work for a manufacturer that is out of Belgium, and we are looking at outdoor healthcare. And because of my appreciation for Roz's knowledge and experience, and with this invitation, I wanted to get another perspective because Japan is an important U.S. ally and partner and market, and you guys have led in a lot of innovation. So I was very curious to hear the comments this morning. But I'm on the manufacturer side, but right now I'm in the outdoor settings as far as pergolas. But I've worked with Roz over the last 15 years, and I really respect the outcomes of her work. Yep. Thank you.
Thank そう you. です。ビルさんなんですけれども、ローズさんの友人、今日はローズさんに招かれて、ここに参加しているんですけれども、エビデンスデザインのすごいファンで、ローズさんとはこの15年ぐらい一緒に仕事をしています。で、ベルギーのメーカーで働いてまして、で、アウトドアでのヘルスケアということに、従事しています。で、ローズさんのこの知見をすごく尊敬していますし、また、日本とアメリカは非常に関係性がいい国でもありますし、日本ではいろんなイノベーションも起こっているので、こうして、今朝ですね、皆さんと一緒にこの話を聞くのを楽しみにしていたんですけれども、先ほども言いましたけれども、私はアウトドアの方に、特化して、活動をしていますが、ローズさんのことを本当に尊敬しています。Thank you. ありがとうございます。残り4分なので徐々に締めに入っていきたいんですけれども、僕から3つ質問があるんで、3つ全部いけるかな。とりあえず言ってみますね。チャットにも書いたんですけど、個人でそのデザインすること、ローズさんが個人でデザインすることと、チームでデザインすることを、どう使い分けてるのかっていうのが、僕自身もデザインチームを作って、仕事してるんですごく興味がありますっていうのが一つ目。で、二つ目が全然違うレイヤーになるんですが、日本人の方が多分今聞いてるので、日本人に対してなんか問いたいこととか、投げかけたいことがあればいただきたい。で、最後、ロザリンの夢は何ですかと。はい、以上です。We only have 4 minutes left, but I have 3 questions to ask. Okay. So first question is, how do you balance designing alone and design as a team? Because I already have a team. I myself has a team as well, but I'm wondering how to balance that. And the second question is, if you have any questions to Japanese audience to think about. And also third one is, what is your dream, if you have any? Well, we work in teams. I think alone sometimes, but we work in teams. I cannot do what I do without observing people, listening to their stories, bringing that back to my design team, who each bring a very different set of skills. And then working with our resources, our manufacturers, our builders, the finance people. It takes a village to be trite about it, but it takes a lot to build a hospital. But in my private dreams, I would hope that we would understand who we are as human beings. I admire Japanese design. It is very intentional, very simple, very thoughtful. And it evolved, I'm sure, over time because many people paid attention to what's important to the human being. And we may live in different parts of the world, but at the end of the day, we behave similarly. We have cultural differences, but we behave differently. I mean, we behave similarly. And so understanding and sharing that knowledge is part of the evidence-based process, because you can push and pull when you talk about it theoretically. And my wish is that we can create peace for most people in the way we design. I can't make Jacob's disease go away, but I can make the pain lessen. And that is well-being. And so to create well-being, creating peace, we want to know how to do that by design, and we'll only do it if we all talk to each other and work together. So thank you for allowing me to share our process, and I'd love to hear yours at some point. はい、そうですね。そのチームでやるか一人でやるかということに関してなんですけれども、たまに一人でデザインについて考えることはありますけれども、病院をデザインするっていうのはとても大きな仕事になりますので、チームで働いています。患者を観察したりとか、ストーリーを聞いたりとか、あとはメーカーと交渉したりとか、ビルダーさんであったりとか、金融関係のことを考える必要もありますし、本当に多くの人が関わって一緒にチームとして仕事をしています。なので、本当に多くの人が必要です。で、
で、私の夢としては、私たちは何者なのかということを知りたいと考えています。人間として、人間とは何なのか。日本のそのデザインというのは素晴らしいと思ってまして、とても意図的ですし、シンプルな中にも本当に人間として何が必要なのかっていうことに非常に注意を払って、デザインがされていると思うんですね。で、そこを理解したいということと、私たちの文化は全然違いますけれども、やっぱり行動は似たところがあると思うんです。で私たちが、研究の大事さっていうのは、私たちが知見を共有できるところにあると思うんですけれども、知見を共有することでデザインを通じていかに平和を作り上げていくことができるのかということを考えたいですし、知りたいと思っています。で、ジェイコブス病っていうのを消すことは、デザインではできないですけれども、一緒に考えて、どのようにしてデザインで平和を作り上げていくことができるのかということを、一緒に考えるのが夢です。ありがとうございます。あまりにも高い資産の素晴らしいコメントで、僕は何も言えなくなりました。本当にありがとうございます。Thank you so much. And your comment was so amazing from such a high perspective. I'm speechless. Thank you. はい。All right. Well, we are now friends. We will stay in touch. もう友達になりましたので、今後もありがとうございます。取り続けましょう。アメリカに友達ができました。嬉しいです。I have a friend in the US. I'm so happy. Good. One day I will come to Japan and you will give me a tour. 日本に行くので案内してください。With Deborah. With your Deborah. friend. Yes, for sure. デボラさんは、ロザリンを紹介してくれた方ですね。そうぜひいらしてください。僕から最後ちょっとコメントなんですけれども、リサーチは、やっぱりエビデンスとか、リサーチって国境を越えるというか、シェアできる部分があるって、本当にそう思っていて、例えばアメリカで得られた知見を、じゃあ今度は日本で同じようにリサーチしてみたら、何が同じで何が違うのかっていうところを突き詰めていったりとか、そこでのノウハウをまたアメリカに戻したりとか、そのリサーチとかエビデンスっていうのを世界でシェアしていくことによって、本当に世界平和って言ったら大げさに聞こえるかもしれないんですけれども、世界でナレッジをシェアできる可能性が本当にヘルスケアのデザイン、医療のデザインにあるんだなっていうのを感じられたのが本当に一番の収穫でした。ありがとうございました。So, like you said, I strongly believe that research and evidence can overcome the borders of the nations. And we can certainly share the evidence and research between Japan and US. And I believe that by doing that, we could contribute to building peace in the world. And that sounds really great. And I truly, truly learned deeply that we can truly share the knowledge across borders. And that was my biggest learning of the day. Thank you so much. Good. Well, thank you. Have a wonderful evening. And I look forward to staying in touch. 本当にありがとうございました。良い夜を過ごしてください。それから今後もよろしくお願いします。ありがとうございました。聞いてくれた皆さんもありがとうございました。それでは配信を終了します。どうもありがとうございました。Thank you so much. Bye bye. Thank you, Bye-bye. Chico. You did a good job. はい。